Coronavirus, tekotevẽva jaikuaa. Péva niko peteĩ mba'asy pyahu ivaíva oúva Chínagui ha og̃uahẽmava ñane retãme. Héra tee niko Covid 19. Ko'ag̃aite peve ndorekói pohã. Orekóva coronavirus ikatu ombohasa hapichápe ojaiterei ha opokórõ hese, hu'u ha iñatĩarõ hese. Pe mba'asy oike sapy'árõ nde retépe niko oñeñandukáma ipya'evérõ mokõi ára guive, ome'ẽ akãnundu, hu'u, pytuhẽ asy ha juku'a. Ombohasykatuve umi karai ha kuñakarai kakuaapyre ha hi'aremivévape, ha avei ijetu'uve umi hasytapiáva ndive, huguyasukáva, ikorasõrasýva, hasykatúva ipyti'ápe ha mba'e. Coronavirus ndaha'éi vyrorei. Eñeñangarekóke, natekotevẽirõ anínte resẽ nde rógagui.